Kopo ja Keeleinspektsioon kontrollivad 2 korda kuus taksojuhtide keeleoskust. Olukord on kehv. Eesti keele oskus puudub peamiselt äpitaksojuhtidel. Lennujaama uus turvakontroll on hästi tööle hakanud. Nüüdsest on lennujaamas avatud ka uuenenud lounge-ala. Ajaloolise Tallinna hipodroomi lammutustööd algavad juba aprillikuus. 2 hektarile kerkiv uus hipodroomi kvartal saab olema autovaba. Tere! Eetris on Tallinna uudised. Tallinnas tuleb taksojuhtide puuduliku keeleoskuse kohta aastas umbes 50 kaebust. Ent suurem osa keelenõudeid rikkuvatest taksojuhtidest ei jõuagi keeleametini, sest Eesti inimene on leplik. Ainuke koht, kus keeleinspektorid saavad taksojuhtide keeleoskusest aimu, on ühisreidid mupoga. Mupo kontrollib taksojuhte igapäevaselt. Ent paar päeva kuus võtavad nad oma reididele kaasa ka keeleinspektori. See ongi paraku ainuke võimalus, kuidas keeleamet saab taksojuhtide keeleoskust kontrollida. Taksojuht on nimelt teenindaja ja peab eesti keelt teadma vähemalt B1 tasemel. Muul juhul saab keeleamet kaebuste põhjal teada, kui taksojuht keelt ei oska. Hulk ei ole väga suur. Aga kui ma olen lugenud artikleid ajakirjandusest ja inimeste kurtmist, siis mulle tundub, et see probleem on tunduvalt suurem kui see, mis meieni jõuab. Paar korda kuus oleme mupoga kokku leppinud, et meie inspektor on nende reididel ja üheskoos on meil võimalik siis natukenegi seda pilti paremaks teha, aga see on piisk meres. Mupol on võimalik taksojuhi keeleoskust kontrollida temaga kõneldes. Siis aga peavad nad umbkeelsest taksojuhist omakorda keeleametit teavitama, kes siis tolle taksojuhi välja kutsub. Tihti peale viimane üldse välja ei ilmugi. Keeruline skeem umbkeelsete taksojuhtidega on aga tingitud sellest, et ühistranspordi seadusest kirjutati keelenõue 2016. aastal välja. See nõue, et taksojuht peaks eesti keelt oskama, tuleks sinna ühistranspordi seadusesse tagasi panna ja et taksojuht ei saaks hakata teenust pakkuma enne, kui ta on tõendanud, et ta nõutaval tasemel eesti keelt oskab. Kuna meie maja tulles ei oska nii palju ennast väljendada, et oskaksid meie ametnikele eesti keeles selgitada, miks nad meile tulid ja mida nad tahavad, siis me lihtsalt ei saa nendest aru ja me ei saa neile seda teenindaja kaarti väljastada. Paljud teised kohalikud omavalitsused ei ole seda teed läinud ja väljastavad nendele teenindaja kaardi. Kuulujärgi on Regionaal- ja Põllumajandusministeerium ettevalmistamas ühistranspordi seaduse muudatust. Regionaal- ja Põllumajandusministeeriumi spetsialist ei olnud kättesaadav. Südamehaiguste risk on suurim meestel. Seda aitaks vähendada suitsetamisest ja kangest alkoholist loobumine, toitumisharjumuste muutmine ning aktiivne liikumine. Aprill on südamekuu, mil fookuses on meeste tervis. Meie mehed surevad tihtipeale äkki ja varem kui naised. Kõige suurem eluea erinevus on kõrgharitud naiste ja vähem haritud meeste vahel, mis on 11 aastat. Kui me vaatame näiteks myokardi infarkti, siis keskmine meeshaige on 67 aastat, naine 78 ja seal on palju põhjuseid. Meestel on kolesteroolitase kõrgem, meeste vererõhk on kõrgem, suitsetavad rohkem ja ülekaalulisust. Kuigi viimase 30 aastaga on meil üle 65-aastaste suremus südame- ja veresoonkonna haigustesse vähenenud 70%, võiks seis olla märksa parem. Mehed paraku tihti arstile ei lähe ega oma tervisemuredest märku ei anna. Nende tervise teadlikus on väiksem ja kuidagi nad häbenevad arsti juurde minna ja riskiteguritest rääkida üldse. 40-aastastest meestest üks neljandik juba neil on mingisugused kaebused südame poolt, eriti just vererõhu tõusust tingitult, südamerütmihäired, mingit valupisted südames. Sageli see ei ole veel tõsise haiguse tunnus, aga ikkagi, et siis oleks just see viimane aeg, kui arsti juurde tulla. Südamehaiguste riski tõstab meestel ka kõrge stressitase. Kogenud südamearst soovitab meestel regulaarselt tervisekontrollis käia, eriti peale 40. eluaastat. Tuleb välja, et naistel on meeste tervislike eluviiside suunas meelitamisel oluline roll. Sageli naine toob mehe arsti juurde, mitte ei ta tule ise. Ja see on ka näha, et üksikud elavad mehed tegelikult nende tervisinäitajad on viletsamalt, nad toituvad viletsamalt. Kõige tõhusam viis südame- ja veresoonkonna haiguste ennetamiseks on elustiili muutmine. Miks mitte alustada toitumisest? Kõige lihtsam viis on välja jätta number 1 kõik suhkrud,
ja saavutada mingi regulaarsus. On see siis söömises, et võtadki, ei, kohe ei sea endale mingid üleloomulike eesmärke, et võtame näiteks söö 3 korda päevas ja kõik asjad, mis lähevad suhu, sa pead nägema, mida sa sööd, ehk siis pool fabrikaadid jätta toidulauast välja ja asenda need ehk juurikatega. Alates aprillist saab reisi ja Tallinna lennujaamas turvakontrolli läbida ilma, et peaks vedelikud ja sülearvuti kotist välja võtma. Uurisime, kuidas uus süsteem on käima läinud. Muuseas, lennujaamas on nüüd avatud ka uuenenud lounge ala. Iga päev läbib Tallinna lennujaama mitu tuhat reisijat. Pikki silmi oodati uue turvaala valmimist ning süsteemide tööle hakkamist. Kõige olulisem uuendus Tallinna lennujaamas on see, et nüüd ma võin rahuliku südamega lennule minnes kaasa võtta oma lemmik parfüümi või paar kolme vee- ja Coca-Cola pudelit. Seda mult enam ära ei võeta. Esimese 10 päeva jooksul pole süsteemitööse tõrkeid esinenud. Varasemaga võrreldes sujub kontroll oluliselt kiiremini. Kuna enam ei pea võtma pagasist välja suuri tehnilisi seadmeid, nagu laptopid või fotokaamerad ja samuti ei pea ka vedelike välja võtma, siis läheb lihtsalt natukene kiiremini see julgestuskontroll. Rohtla märgib, et enne reisi tasuks turvakontrolli läbimiseks mõnda asja meeles pidada, vältimaks arusaamatusi. Kuni 2-liitrises anumas vedelikud võib jätta kotti ja võtta reisile kaasa. Kui turvaala edukalt läbitud, võib enne lendu aega parajaks teha värskelt avatud uues lounge'is. Vana lounge oli meil väike ja ta oli seal juba päris pikka aega, ehk siis sisustus oli meil juba suhteliselt väsinud, ehk siis tuligi ette võtta nagu täis uuendus. Kui kõht täis, siis lennule. Tallinnast pääseb täna 50. otse sihtkohta. Paraku tõmbab mitmel liinil lendusid koomale Vissair. Gruusiasse Tallinnast enam ei saa. Kui Taisi osas on neil tõesti probleem ja probleem on lennukite saadavusega. See kimbutab mitmeid Euroopa lennufirmasid ja kuna lihtsalt ei ole piisavalt lennukeid, siis Vissair on sunnitud tegema oma lennugraafikus muutusi. Kui Taisi liini mure Eesti jaoks on see, et on väga-väga pikk liin. Eestlastel avanes selle kuu algusest võimalus sõita avastama väikest Pariisi, Prahat. Praha on liin, mida me väga kaua ootasime, millega me väga kaua vaeva nägime. Reisijaid oli sinna juba olemas ümberistumisega, nii et ma väga loodan, et Praha liini läheb hästi. Müügis olevate kõigi sihtkohtade piletit arv on tänavu ajaloo suurim, mullusega võrreldes 20% enam. Uppumissurmade arv on kahetsusväärselt kasvanud. Et aidata ennetada traagilisi veeõnnetusi, pööratakse 4. mail toimuval Teeme ära talgupäeval erilist tähelepanu kodukandi veekogude ohutusele. Ohutuks muutmist vajavad tiigid, jõed, ojad ja kaevud. Ohutumaks muutmisel peetakse muuhulgas silmas ka näiteks katki läinud redeli või purde parandamist. Ma arvan, et see on üleüldise turvalisuse huvides, et me ka ei vigastaks. Me ei pea alati rääkima sellisest kõige kurvemast tagajärjest, aga igasugune vigastamine on ka tegelikult ju välditav sellisel moel. Kui me vaatame 2 viimast aastat, siis veeõnnetustes hukkus eelmine aasta 38 ja üle-eelmine aasta 30, et see natuke väike tõus. Aga kõige kurvem selle asja juures on see, et meie statistikasse on tõesti tulnud 4 last. Ja see on piisav märksõna, et selle teema fookus taas kord üles tõsta. Tänavuse talgupäeva teine fookusteema on lastaedadesse ja koolidesse elurikaste õppeaedade loomine. Kolmas fookusteema on igasse talgupaika kultuurielamuse toomine. Kõige rohkem, mida me teha saame, on mõelda selle peale, mis meie kodu ümbruses vaja tegemist. Ja kui selle, mis vajab tegemist, oleme ühiselt välja mõelnud, siis teeme selle lihtsalt ära. Need teemad on selleks, et suunata mõtet ja vaadata, mis on laiemas plaanis olulised. Möödunud 2023. aastal võttis talgutest osa 34 055 talgulist. Üle Eesti koristati 242 kortermaja kelder, korrastati 205 sauna ning muudeti elurikkamaks 151 kooli ümbrus. Hippodroomi kvartali arendaja viis läbi arhitektuuri konkurssi, et leida endise hippodroomi maaüksuse pea 100 miljoni eurosele arendusetapile parim arhitektuurne lahendus. Võitjaks osutus Kokku arhitektide võistlustöö Ratsu. Kohas, kus omal ajal korraldati hobuste võiduajamisi, püüab mõne aasta pärast pilku moodne linnaruum. Vana hippodroomi ootab totaalne muutumine.
Hippodroomi arendaja Red Terra viis läbi arhitektuurivõistluse, leidmaks 100-miljonilisele arendusetapile parim lahendus. Žüriitöö oli lihtne, kuna üks töö tõusis teistest esile. Avalik ruum hoonete vahel oli väga selgelt jalakäijate keskne ja sellel avalikul pargialale siis lisandus siis see hoonete vaheline ruum, mis kokkuvõttes on üsna olulise mahuga siukane mõnus laste ja jalakäijate sõbralik ruum. Võidutöö ratsu oli kokku arhitektidele väljakutse. Tuli lahti mõtestada keskkond, kus inimesed tahavad elada. Vähendasime majade arvu veidi. Me kavandasime kokkuvõttes 12 maja ja kavandasime kogu alale lähtuvalt siis koha ajaloost ringhoovi, mis ühendab siis kõiki hoonete sissepääsusid. Siit algab tulevase hippodroomi kvartali promenaad. Kohal, kus ma praegu olen, on juba paari aasta pärast kaks tornelamut ja edasi algab juba meelelahutuskeskus ja äärikvartal ise. Arendaja Reigo Randmetsa kinnitusel lüüakse kopp maasse selle kuu lõpul ning ehitustööd algavad suvel. Ehkki majanduses on keeruline olukord, on hippodroomi kvartali vastu kinnisvaraturul suur huvi. Kui tavaliselt on meil kümnetes või sadades eelhuvi, siis täna on registreerinud üle 2000 inimese küsinud meilt sooviavaldust korterite info kohta. Mis saab aga Paldiski maantääres asuvast hippodroomi sildist? Selle sildile veel täpselt asukohta me otsime. Kas saab tast nii-öelda museaal või saab ta siia kuskile ka päriselt üles pandud? Esimesed majad peavad hippodroomi kvartalis valmima 2027. aastal. Laste lemmikud Piip ja Tuut hakkavad võrseid ajama. Laupäeval, 6. aprillil esietendub Tallinna botaanikaaias nende uus lavastus, kus saame teada, milliseid salajasi mõtteid mõlgutavad omavahel taimed ja puud. Kui tähelepanelikult kuulata, siis võime isegi nende keele ära õppida. Tallinna botaanika ja palmimajas esietendub Piibu ja Tuudu uus näidend, mis juhib tähelepanu sellele, kuidas puud, põõsad, lilled ja kõik teised taimed räägivad, aga meie ei kuule nende juttu. Noh, ja need taimed siin ise ütlesid meile, missugust lugu tuleks rääkida. Ja missugust lugu siis tuleks rääkida? Armastuslugu. See armastuslugu on, ta küll on taimede vaheline, aga ta ikkagi räägib hoopiski meist, inimestest, kuidas me võiksime, peaksime ja kuidas tuleks taimedega ringi käia, ehk siis loodusega meie ümber. Taimed saavad hakkama, aga hoopis vist on see, et inimesed vajavad tuge, et seda tuge me neile tahamegi pakkuda, kui me kutsume nad sellisesse keskkonda siia istuma ja no, kõige toredam on see, et pärast kui etendus on läbi, siis saab minna ringi kõndima ja avastama ja tutvuma nende taimedega võibolla, kellest me juttu tegime ka. Vahel kehastuvad Piip ja Tuud ka ise eri puudeks ja taimedeks, et lood selgemini vaatajateni tuua. Näiteks on nad kuulnud, et võõramaa puud imetlevad õues tuule käes tantsivaid kohalike puid ja põõsaid. Võin välja öelda, me alustame oma etendust sellistena, et me oleme kärbsed. Kuidas muidu teie enda hinnangul tänapäeval eestlased ja üldse suhestuvad looduse ja taimedega? Ma arvan, et väga hästi. Mõtle, missugune kisa tõsteti ja missugune kisa endiselt käib, kui me nii palju metsa maha võtame. Ja ma arvan, et kisama peabki, sest et me kahjuks ei kuule, kuidas puud kisavad. Nii et me peame nende eest kisama. Etendus sobib vaatamiseks peredele, lasteaia ja koolide rühmadele, kuid tegelikult on vaatama oodatud kõik. Kuigi praegu vist on piletitega natukene juba kitsas käes, et meil jäi üllatusenagi see keskkonnavahetus Piibu Tuudu näol mõjus nii, et inimesed kõik tahtsid kohe tulla, aga mõned salapiletid läksid veel müüki, nii et kiiremad jõuavad. Piip ja Tuut ajavad võrseid esietendub Tallinna botaanikaaias 6. aprillil. Kokku toimub kuu aja jooksul 8 etendust. Täna sadas Tallinnas lumi maha, aga nii see muidugi ei jää, sest lähipäevil kraadid tõusevad ja lootust on kevadisemale ilmale. Laupäeval tuleb pilvesilm ning puhub muutliku suunaga tuul. Sooja on oodata 1-5 kraadi. Pühapäeval on pilvesilm, lõunapaiku võib ka vihma sadada. Tuul puhub lõunast. Sooja on 2-10 kraadi.
Esmaspäeval on oodata vahelduva pilvisusega ilma. Tuul pöördub läände. Soojakraade on oodata 6-13. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saate järele vaadata ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!